Okutushakira omu gavumenti za sisitimu ezi bariyo nibaza kutureetera okutukwataganisa na ofiisaazi ba gavumenti nk'aba boona kugira ngu ebi ebintu oku tukaba tuguma nitubihurira nibiija nibikoma nkahi? Kampala. Kwonka hati waashanga naitwe nitukora miitingi kandi oshanga na abaami ba gavumenti baija baagisaasirira. Nikiba nikimanyisa ngu baaza kutukyenga then baaba nibakora puraani zaabo baayeyongyera okukora ki naitwe okutupuraningira nka creative. So naninshaba kyaba kitakuhenda amateeka tuteerere purezidenti waitu Eddy Kenzo omukono. Niinyenda kusiima tiimu eyebembeirwe Martin Muhumuza kugira ngu ku baabaire nibateekateeka ngu sisitimu ezi ezi baraatureetere nainga emishomo, Naitwe aba Greater Ankole baatuteekateekaho nka Mbarara kubanga bakaba nibabaasa okugira aha reka tuhaguruke tuze Masaka kwonka naitwe bakagira reka batuteeke omu puroguraamu baije batushomese oku turikubaasa kwehandiikisa, oku barikubaasa kutushorooreza n'oku barikubaasa kutugabira akasente nainga shi sisitimu nk'oku baraabe nibatushoboorora fairly. Niinyenda kwebaza na n'abakuru okuruga omu URSB abajwekiire gavumenti still na CMOs na registration services. Naimwe mwebare munonga kugira ngu mwija Mbarara kureeta Ankole okumekinga shuwa naimwe twabaganyirwamu kandi mwatugambira eki murikubaasa kutugaitaho. So madam from URSB thank you so much. Munyikirize nyebaze ba members abayetaho akaire kaabo kwija omu mushomo ogu. Yade emishomo egi neyamba itwe kwonka ningira na n'abagitebeekaniise kubaija bakashangamu entebe zonka kyankibaasa obutakora ki. So niiwe waatwara akaire kaawe kugira ngu oije oyege, niiwe webare kwija abaruga za Rwampara. Kugira ngu that identity so omukuru John omu maisho naija kwija naatwahurira difference between Wanfemino na Muhumuza. So music eri eti etyo. So nimbashaba ngu ebintu ebi tugume tukore music kwonka orikumanya ngu na nyenkyakare haine omuntu arikubaasa kukora ki? Kugitungamu. Lastly niinyenda kubeebaza team from government once again na n'okubakiira na n'okubasiima. Kandi na n'okugira ngu nitubashaba obugambo obu muratuhereze kandi bugire eki bwatuyamba aha. Reka ngaruze akazindaaro. Kandi naaza omu bya PLU, ndi omwebembezi omu PLU, niinye omugambirizi waayo wa Greater Region. And I'm 37 omu ba PLU ni namba 37. No, I'm here only to serve two masters. My principal, the president, and the PLU chairman, and the CDF of Uganda General UK. So, nyowe nari emirimo yangye buri izooba ningira nti nyowe ndi omuntu w'abantu babiri. Ningira nti ndi omuntu wa President Museveni because he's my niwe mukama wangye. Niwe president wa Uganda. Niwe chairperson wa, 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 wa NRM and is the father of the revolution and is the father of the CDF and is the father of the nation and the integration and Africa at large. Nikiteera omu ngaro eki naagamba eki. Ekya kabiri Ekirikwenda kwebaza His Excellency the President Museveni n'okumanya ngu naimwe abeshongozi muriyo akabateekateekaho. Once again clap for him. Niinyenda kubagambira imwe abeshongozi ba ab'omu Uganda abeshongozi muri ab'omugisha muri ab'omugisha munonga kureeba His Excellency the President at least omu nshaho yaanyu Akabateeraniramu sente miriyoni 110 ezi yaabateiremu kubaasa kuzikozesa ezi barikweta ngu Revolving Fund. Naaba ningamba Revolving Fund nimanyisa ki? Naaba ningamba Revolving Fund, niba nikimanyisa ngu esente ezo ziroteetinga. Baziheereza ogu, mwishashura, zirugayo baziha ondiijo, ziguma nizigira zita? Nizeetooroora. That's why tibakuzembera development fund. Omu Uganda twine 18 sub regions. That's regions 18. Buri region omu Uganda yoona, His Excellency the President, imwe artists abeshongozi, akabaheereza esente milioni 110 per region. Hati wakwata milioni 110 okazibaza omu regions 18, sente zingahi ezo? It's around something one, nka one billion something point eight. Ko? 2.7 billion ezi yaataire omu Uganda omu foundation. Once again omuteere omugaro His Excellency. Ekintu lwaki nti simple K owulira bw'otategeere maanyi g'olina ku kiyiiye kyo kitegeeza togenda sobola negotiatinga business mu kiyiiye kyo. Okiwulira nti leero omusajja akeera ku makya n'akola iPhone 17 owulira abasinga abeeno mwazigula naye mumanyi kye muzikozesa mugirinda paka weevuga halo eh, oliyo n'ogamba ki eh? That's all but you bought it more than 15 million naye mumanyi omu wangi kyonna kiki owulira ekale za munaana awo naye nsaba nkubuuzeemu okutte millions munaana just receiving ki call mulina miliyoni munaana otambula nayo muki mu ngalo but there is nothing you can do beyond receiving a call okiwulira naye olwokuba nti oli yalanga bulungi ekintu kye ne kituuka ekiseera nga okubeera ne iPhone 17 kyamaanyi nnyo mu society naawe ne kikuconvincinga okufuna 8 million n'ogula ki iPhone. Kya tabbu that we cannot do that for our songs. Emabegako awo naye nsaba obategeeza wotabeera very very patient you're joking you're joking hey. So kike kyenyinza obagamba nti let us try to treat art as valuable as it is. Ntera nnyo okubuuza nti bannange ku ttaka ly'oguze ng'omaze okuyimba ebivulu byonna by'oyimbye n'ogula ettaka n'ozimba ennyumba twagala twebuuze kiriwo ekisinga okubeera ne value Eh? Ettaka ly'oguze ng'oyimbye shows owulira hmm? N'ennyumba gy'ozimbye olw'omulimu gw'okola ogw'okuyimba okiwulira ki ekisinga omuwendo si mulimu si lwe luyimba naye ate ffe tetufaayo ku ki ku nnyimba tetufaayo ku mulimu gwaffe okiwulira abasinga ffenna wano eno twagala nnyo okufuna mu mulimu gwaffe okusinga ate okugukola ki okugussaamu leero wano eno waliwo omuyimbi ekirooto kye kiri kimu nti singa ndukuba bwe nti kabaka saimo essaawa eno kyemanyi kabaka saimo yandyagadde okuvuga Range Rover kitegeeza bw'anaakuba oluyimba nga lulimu miliyoni nga lusobola omuwa miliyoni kikumi ajja gula Range Rover ojja giwa mukazi eh, n'omukazi ow'amaanyi.